Бүкемгі Москва қорықы үйтілдар Россия народтарын фестивалы ғары Саха Республикатын делегацията көқтақ күтініла. Бұтуынан дойды табер сүрағыттан бейі корреспондент мүт Надежда Пасельская сырдатар. Музейнар чағылға үнкілері. Армянар істің ұрылары. Он на беге хотуплуем кибу. Бубарыта Россия народный фестиваль сынатыгар боллам. Отоин бастыгы күнүгарда дубут тебер сурагар, үгэскэ кубуй бут ахсыз төгүлүн ытылар народтар икердларынага бестибеллери болан аста. Бутарэхэнгэ сахасэрин делегацияда аан маңнагыдын гыдынна. Бихи олихин боллана улаханнык кахалы бупыт, тох бағар күс бүтін баратын уран турамыд, сахалы таңа сағалан, сахалы астара алан, бихи би дөдилахтар бут улаханнык куанны камерахэллар кытталлар, бут өмүгінен эсэл бэхкихи сахасэрин жөдік билияга. Республикавит бир самый рахлуғыттан, олы бэтар булунтан, балы карахан Москва курдук курака карын харайан ағыл. Онын балык, үтехлякет, аладжи, кымыз, сахас толын керкетті. Маны күрдік бары сүйбе арас народ күйіске білімінен кәбіктер. Хаз бидді народтар холы бұр бұтатарды, национальный таңастырын ұяннар, кәтеннер, маны стол тәриеннер, бұл жонғы сәргеға ахаталар, оны бәлер народтарын культураларын білінерелер. НСМСС, мы сегодня имеем честь представлять национальность татар. В национальных татарских костюмах с тюбетейками. Из блюд у нас представлены перемяч, чак-чак и белеш. Оны тағанан бары народ түрет культураларын білейінерер, ұрыларынан үнкілерінен бестибай программадын толырдылар. Оттон сақалар, қодығын күні кітті маңы көмістерді ақ, түйлі ақ таңасырдағы дефилінің күрдірділер. Оны тәңе, кәлбет ғылжыттарға сақалы алажылақ алғы серін томын ұйттылар. О, Улахан түмсіне, народтары қылына, Улахан фестивалі. Бутроискай, он на самом Москва административный округ Тарибиттер, он ноде Алгадин Эпиттергер, Акаставака, Букелен Алгарлорун, Буберен Денелорун. Манны көрдік үрдік тағамнақтар әхенге сахабы делегация тікіттен Джон Сергин Нұропу культурный крақсайды. Надежда Пасельская, Григорий Николаев, Москва.